Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Capcom'da oynuyoruz. Ve yeniden. Aynı oyunu 1000 kere oynamamın bir nedeni var. Çünkü belki beğenmişsinizdir diye yaptım. Komiklik oldu biraz. Evet. Ben başlıyorum. Hadi başlayalım. Burada bir şey var. Bakalım. Ünlem diyor. Ha, hediye gidince oluyor. Artık Bombay cat alabiliyorum. Artık direkt bu kediyi alıyorum. Bir sürü bu kediden aldım. Bu Persiyan. Ne istiyorum? Paramı upgradeleyemiyor muyum? Upgrade yapmak istiyorum. Olmuyor galiba upgrade. Dünyanın en şanslı gidişini yaşadım az önce. Ya keşke bunu birleştirebilsek. Bak bu Siam kedisi. Bu da Burman, ne bileyim. Burman ne bilmiyorum. Ama neyse ne işte. O işte. Dediğim şey mantıklı mı plan, onu da anlamadım. Bir de arkadaşlar ben şu kediyi yeni ekledim. Başka bir kedi vardı. O kedi de neydi hatırlamıyorum. O kedi de şuydu. Ben bu kediyi artık geçtim. Tabii siz görmediniz ama artık bu kediye geçtim. Kedinin adını isterseniz fotoğraf çekip falan yapabilirsiniz. Forest Cat'miş. Hediyeleri sonda açacağım. Onları çatlayınca çok güzel olur. Fullendi. Oh. Bu oyunu oynarken rahatlamamak çok zor. Yani en zor işi o. Bir de hepsi olayı çıkarmış. Şansım yaver gitti. Ondan sonra bu çıkıyor. Şanslıyım ya. Exotic Shorthair. Bilmem neler falan geldi bana. Umarım Bengal Cat çıkar. Bu ikisini birleştirebilirim. Öyle düşünmüş. Bu oyunu birleştirmemek için tam kedi bulamazsınız. Sıkılınca ben bu şarkıyı hep mırıldanıyorum. Mırın kırın. Yeah. Çok güzel gidiyorum. Dırın dın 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 dın. Ben şu kedide bir şey var dedim. Şu kedinin şuralarında neden noktalar var? Gösteremiyor olabilirim. Durun bir dakika, göstermeye çalışacağım. Şuraları, evet. Oradaki yeri daha önce hiç fark ettiniz mi? Şimdi silemeyeceğim galiba onu. Nasıl sileceğim bilmiyorum. Geri aldım. Boyamayacağım. Tamam. Devam edelim. Sneaky Cat yok mu? Umarım bir hediye çıkar. Ya bir kere de hediye çıkmadı. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.